Selamlar. Heyecan. Bildiğimizi unutturan, elimizi ayağımıza dolaştıran, tatlı gibi gözüken ama bazen hiç ama hiç tadı olmayan heyecanı yeneceğiz bugün. 20 yıl önce toplum önünde konuşacaksın deseler dizlerimin bağı çözülürdü. Acayip bir korku sarardı içimi. Ama bir o kadar da bunu yapmayı çok isterdim. İstek var ama bu isteği baskılayan müthiş bir korku var. Birisi galip gelecek tabii. Aslında içimizde pek çok konuda çatışma yaşıyoruz. Özümüz hadi durma, oturma harekete geç, potansiyelini ortaya çıkar diyor. Ama diğer bir tane ses de var ki o işte kendimizi gerçekleştirmemize izin vermiyor. Bizi korumak bahanesiyle hiçbir işe atılmamıza, kabuğumuzu kırmamıza izin vermiyor. Herkes bu içlerinde yaşanan çatışmanın az ya da çok farkında. Asıl mesele bu kavganın galibi kim geliyor, kimin dediği oluyor. Peki bu heyecan dediğimiz şey aslında ne? Üzerimizde bu kadar büyük etkisi olan, bildiklerimizi bile unutturan, o ortamdan kaçma hissi veren duygu ne? İki çeşit heyecan var. Bunların adı da ayrı olmalı aslında ama biz bir şeylere, her şeye heyecanlandım diyoruz. Bir öğrenci ertesi gün okul gezisine gideceği için heyecanlanır. Nişanlılar birbirini göreceği için heyecanlanır. Diploma günü, terhis günü, tatlı bir heyecan kaplar içinizi. Bunlara tatlı heyecanlar diyoruz. Harikadır, tadından yenmez. Ama bizim burada anlattığımız şey bu değil. Bu tatlı heyecanlar değil konumuz. Bizim derdimiz içimize korku salan, işlerimize ket vuran zararlı heyecan. Mesela diyelim ki sizin için çok önemli bir sınava gireceksiniz ya da hocalarınıza bir sunum yapacaksınız ya da evlenmek istediğiniz kişinin ailesiyle tanışacaksınız ya da büyük bir zatla önemli bir kişiyle tanışıp görüşme yapacaksınız. Mülakata gireceksiniz, patronunuzdan zam isteyeceksiniz. Daha olay gerçekleşmeden ve tam olayın başladığı anda beyin aşırı heyecandan tepetaklak oluyor. Seminer vermek için kürsüye çıktınız, beyindeki bütün nöronlar kendi işlerini güçlerini terk ediyorlar ve direkt olarak size destek olmak için tek bir noktaya ulaşıyorlar. Normalde her bir nöron, beyin hücresi bir birimde görevli memur. Hepsinin ayrı ayrı görevleri var. Ama siz o kadar çok heyecanlısınız ki bu sırada bütün nöronlar tehlike var diye sinyal alıyorlar. İşlerini güçlerini terk edip tehlikeyle baş etmek için ön loba toplanıyorlar ve adrenalin salgılıyorlar. O sırada hafızadaki görevli nöron da kendi işini yapamıyor, gören göz göremiyor, duyan kulak bile duymaz hale geliyor neredeyse. Burada anlattığımız işimize ket vuran heyecan aslında korku. Bu yüzden sınavdaki heyecandan kilitlenmiş kişi soruları cevaplayamıyor. Çünkü hafızadaki görevli memur işinin başında değil. Onlar bir saldırı olduğunu zannettikleri için tehlikeye karşı savaşmaya gitmişler. Evde yoklar yani. Elleri yöneten sinir hücreleri görevde değil. Yazı yazması gerekiyor, elleri titriyor. Konuşması gerekiyor, ağzı susmuş, konuşamıyor. Tıpkı bu heyecan durumu şuna benziyor. Karşıdan size saldırmak üzere bir aslan geliyor ve siz korkudan ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Kelime oyununda bir hanım yarışıyordu. O kadar heyecanlıydı ki donup kaldı. Sunucu kadına soru soruyor. Sesleniyor ama kadın duymuyor. Kitlenmiş gibi sürekli şöyle diyor. Harf alayım, harf alayım. Sunucu da diyor ki harf alamazsınız, bastınız artık diyor defalarca ama hanım sanki sağır olmuş gibi tepki vermiyor. İşte bu heyecan diye basite aldığımız ama bize bir sürü sıkıntılar yaşatan bu duygu seli aslında mutlaka bizden gitmesi gereken korku durumu ve üstüne gidilmesi, temizlenmesi gerek. Yoksa ilerlememize engel olur, bildiğimizi unutturur, kötü durumlara düşmemize sebep olur. Sonradan yaşananları anlatırken şöyle deriz. Rezil oldum, çok zor durumda kaldım, hatırlamak bile istemiyorum. Yani heyecan diye yaşadığımız aslında yoğun stres hali. Bilinçaltı rezil olmamanız için, başınıza kötü bir şey gelmemesi için, yani sizi korumak için yeni bir işe girişmenizi istemez. Rutinin dışına çıkma, alışkanlıklarının dışına çıkma, aynen kal der. Ama aslında koruyorum derken daha çok zarar verir kişiye. Ben de yıllar evvel içimdeki bu ilerle sesine kulak tıkamadım. Ve gelen teklife hayır demedim, seminer vermeye kabul ettim. Müthiş korkuyorum, semineri vermeyi çok istiyorum ama içimdeki ses sakın yapma diyor bana. Arada kalmama rağmen bir cesaretle kolları sıvadım. Bir ay boyunca çalıştım. Güzel bir seminer çıktı ortaya. Kendi başıma aynanın karşısında harika anlatıyorum ama içimdeki korku azalmıyor. Seminer saati geldi. 11 tane İnşirah suresi okudum, dualarımı ettim, çıktım insanların önüne. Ama sanki ben değilim. Bacaklarım tir tir titriyor. Sanki hiçbir şey bilmiyorum. Diyeceklerimi unutmuş gibiyim. Önümdeki hazırladığım kağıtlara baktım.
Derin bir nefes aldım. 1-2 saniye bekledim. Sonra konuşmaya başladım. İlk 5 dakika sanki bir kabusun içindeymişim gibiydi. Rezil olacaksın diyordu içimdeki ses. Seminerin sonunu getiremeyeceksin. Nefes alışverişim beni zorladı ama çıkmışım artık oradayım. Mecburen konuşmak zorundayım. O kısım hayal gibi sanki. Sonra 5 dakikanın sonlarına doğru açılmaya başladım. Sakinleştim. Kötü bir şey olmadığını gördüm. Sakin nefesler almaya başladım ve sonrası çok güzeldi. 45 dakika boyunca kesintisiz konuştum. Hatta soruları da cevapladım. Sonunda da alkışları kaptım. Bitirdiğim zaman sanki büyük bir zafer kazanmışım gibi mutluluktan uçacaktım. Aynı gün ikinci seminer teklifi geldi. Ben de hemen kabul ettim. İyi ki de etmişim çok şükür. İşte heyecanı yenmenin yollarından biri bu. Israrla üstüne git. Bu heyecan adı altındaki korkunun seni geri çekmesine izin verme. Şimdi bu zararlı heyecanı yenmenin 3 yolunu paylaşıyorum sizlerle. Birinci yöntem bu. Üstüne git. İkinci yöntem de EFT tekniğiyle bilinçaltından kazı temizle. Bu yöntem çok daha kolay ve acısız. Çünkü seminer vermeye başladığım ilk dakikalar bana bayağı ağır gelmişti. Bırakıp kaçmak istedim. Eğer o zaman bu tekniği bilseydim mutlaka seminerden önce kendime uygulardım. Şöyle, yalnız kalın 10 dakika kadar gözlerinizi kapatın. Kendinizi sınavdayken ya da sizi korkutan neyse onun içinde görün. O heyecanı hissedin. Sonra sorun kendinize. Bu hissettiğim duyguları, heyecanımı, korkumu tetikleyen geçmişte ne yaşadım ben? Sakince o duyguları geçmişinizde nerede hissettiniz ona bakın. Okulda şiir okurken mi güldüler size? Anneniz mi size bir şey yaptığınızda beceriksizsin dedi? Senden bir şey olmaz mı dediler? Nerede kendinizi değersiz hissettiniz, yapamayacağınıza karar verdiniz? O olaya gidin. Küçük seni görün ve onunla konuşun. Onun kendini kötü hissetmesine neden olan o olayı değiştirin. Onunla alay mı ettiler? Değiştirin olayı. Senaryoyu istediğiniz gibi değiştirin. Bilinçaltı değişikliği kabul edecektir. Çünkü hayalle gerçeği ayıramaz. Oradaki değersizim, yetersizim, benden bir şey olmaz inancını kırın, değiştirin. O küçük sizin yeni olumlu kararlar almasını sağlayın. Sonra küçük halinize onu çok sevdiğinizi söyleyin, sarılın. Sen bensin, ben de senim ve senin büyümüş halinim deyin. Çocukluk halinizi mutlu bir halde bırakıp geri gelin ve gözlerinizi açın. Bunları yaparken aynı zamanda boyun çukurunuza ve başınıza parmak uçlarınıza vuruşlar yapın ki duygular kolayca aksın, boşalsın. Mesela ilkokulda şiir okurken takıldınız, unuttunuz ve insanlar size güldü. Geçmişinizde böyle bir kayda rastladıysanız oraya gidin, çocuk sizin yanında durun ve ona destek verin. Şiiri güzel bir şekilde okusun ve alkışlansın. Sonra ona sarılın, tebrik edin ve her zaman böyle başarılı ve değerli, yeterli olduğunu söyleyin ona. Sonra başka olumsuz olay varsa oraya gidin. Mesela okulda haylaz, başarısız bir çocukluk geçirdiniz. Orada kendinizi yetersiz, başarısız olarak kodlamışsınızdır. Oraya sınıfınıza gidin, kendisini sevilmeyen, düşük not aldığı için başarısız bulan küçük halinizi görün. O minik çocuk öyle kodladığı için şu anda bu haldesiniz. Onun kendini yetersiz bulan inancını şimdi değiştirmelisiniz. Onun ellerini tutun ve bunun doğru olmadığını, sevilmeye layık, akıllı, çalışkan bir çocuk olduğunu söyleyin ona. Ve bunu ona yaşatın. Evde ödevlerini yapan, sınıfta parmak kaldıran, özgüvenli, sevilen bir çocuk olarak olayları yaşatın ona. Buna inanmaya ihtiyacı var. Başka böyle kötü hissettiğiniz olay var mı? Oraya da gidin, aynı yöntemle değiştirin senaryoyu. Ta ki o kötü duygular kalmayana kadar devam edin. Geçmiş kayıtlarımız bizim şu anki hayatımızı belirler. Oradaki geçmişteki kayıtları, inançları değiştirdiğimiz anda şu anki yaşadığımız hayatta değişmeye başlıyor. Kendinizi daha özgüvenli, daha değerli, yeterli hissetmeye başlarsınız ve bu da yaşayacağınız olaylara yansır. İkinci yöntem EFT tekniğiyle bilinçaltından kazıyıp temizleme formülü böyle. Tamamen güvenli, etkili, kalıcı bir yöntem bu. Kısa sürede uygulayıp hemen sonuçlarını almaya başlayacağınız bir terapi. Üçüncü formül tekrarlama yöntemi. Biraz daha uzun sürüyor ama bana göre çok kolay ve çok etkili bir yöntem. Heyecanı yenmenin üçüncü yolu istediğiniz neyse bunu sürekli tekrar ederek bilinçaltı yazılımını değiştirip yeni kodlama yüklemek. Bir kez bu yazılımı hangi konuda değiştiriyorsanız
Değiştiği an artık ömür boyu yeni olumlu kodlamayla yaşamaya başlarsınız. Bu dediğim her 3 formül için de geçerli. Üçüncü formül şöyle uygulanıyor. Hangi konuda kendinizi kısıtlıyorsunuz, korkuyorsunuz, heyecan yaşıyorsunuz tespit edin. Mesela kolay arkadaş edinemem, çekinirim, toplum önünde konuşamam, heyecanlanırım, kalabalık içinde kendimi yalnız hissederim, iş yerinde içime kapanıyorum, iletişim kurmakta zorlanıyorum, müdürümden çekiniyorum, konuşamıyorum, eşimin akrabaları bana laf sokuyor, cevap veremiyorum gibi gibi. Sorununuz neyse tespit edin ama bunu iyi gözlemleyerek yapın. Çünkü geçen gün mutsuz olduğunu bildiğim birine yardımcı olmaya çalıştım. Mutlu olması için konuştum onunla ama o bana "Yo, ben çok mutlu biriyim" dedi. Ya kendinden bir haber yaşıyor ya da bana rol yapıyor. Ama farkındalığı olmayana çözüm aramaya da bir gerek yok. Çünkü yardım etmek çok zor o insanlara. Siz tarafsız gözle sorununuzu tespit edin ve sürekli tekrar ederek o sorunun işlevini bozun. Bugüne kadar bilinçaltı böyle kabul ettiği için, böyle inandığı için bu sorunu yaşıyordunuz. Şimdi bu inancı tekrarlarla değiştirme zamanı, yeni bir hayata adım atma zamanı. Yapacağınız tek şey ısrarla tekrar tekrar söylemek. Her sözünüz bilinçaltına kayıt yapacak. Bugüne kadar arkadaşım yok, yeni ilişkiler kuramıyorum, çekiniyorum, heyecanlanıyorum, arkadaşlıklarım yürümüyor diyordunuz. Bu bilinçaltınızın kod yazılımıydı ve sonuç hep aynıydı. Şimdi sürekli günlerce, defalarca söylemeniz gereken söz şu. Benim çok arkadaşım var, kolay iletişim kurarım, istediğimle kalıcı harika arkadaşlıklar kurarım, kendime güveniyorum. Girişken, konuşkan, sıcakkanlı biriyim, çok sevilirim, popülerim. Ta ki bilinçaltı bu yazılımı kabul edene kadar, gerekirse aylarca söyleyeceksiniz bu sözleri. Zaten yaklaşık 3 ay kadar sürebiliyor. Ayrıca en önemli püf noktası şu ki hayalinizde de kendinizi sürekli böyle canlandıracaksınız. Hem söyleyeceksiniz hem de o şekilde hissedeceksiniz, göreceksiniz kendinizi. Mesela bir seminer vereceksiniz. O semineri vermiş olarak hayal edeceksiniz kendinizi. Harika bir sunum yapıyorsunuz. Çok beğenilip alkışlanıyorsunuz, terfi ediyorsunuz. Böyle sürekli yaşayın o olayı ve sürekli şu sözleri tekrar edin. Ben insanların içinde çok etkili konuşurum. Hitabetim çok kuvvetli. İnsanları etkilemeyi ve ikna etmeyi çok iyi başarırım. Kendimi dinlettiririm. Özgüvenim çok yüksek, çok şükür. Bir kere bunları bilinçaltınıza kabul ettirirseniz artık bir daha bunları söylemenize gerek kalmayacak. Kodlama devreye girecek ve artık sizin için hayat bu şekilde devam edecek. Bir kere uğraşın, çaba gösterin ve puf! Bir anda her şey değişmeye başlasın. Siz de gözlerinizle görün değişimi, o zaman bana da yorumlarda yazın, haber verin. Allah'tan yardım isteyeceğiz ve asla acizlik göstermeyeceğiz. Nefsine güvenerek yola çıkan yarı yolda kalır ve yanlış hedeflere doğru savrulur. Fakat Allah'ın adıyla ve onun yardımıyla yola çıkarsanız korkmayın. Benden bir şey olmaz, ben zayıfım, çaresizim diyerek kendinizden asla ümidi kesmeyin. Zira Allah'ın yardımı size eşlik edecek olursa hiçbir zorluk önünüzde duramaz ve gözünüzü korkutamaz. Hikmetle bakmasını bilirseniz bu durum yeni kapıların açılmasına inşallah vesile olur. Heyecanınızı yenerek daha güvenli, korkusuz atılımlar yapacağınız 3 formül anlattım sizlere. Tekamül yolculuğunuza katkı olmasını dilerim. Daha fazlasının size ulaşması için abone olun, zil sesini açın. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı bekliyorum.